Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv muaj ib hauv tshuaj zoo yuav los faib rau nej txhua leej txhua tus yom. Yog hais tias nej cuab yim neej los yog koj tus kheej tab tom muaj teeb meem txog hais tias mob plab diav hau los yog mob qhov twg los xij yom, mob txawj txav, mob nram nraub qaum los tshwm ntawm xub ntiag los yog mob ntawm xub ntiag los tshwm nram nraub qaum yom, es mob txawj txav, mob zoo ib yam li tias muaj neeg sim siab na yom, es no tsis paub tias yuav ua li cas rau. Hnub no kuv muaj ib tug tshuaj zoo yuav los faib rau koj yom. Nrog kuv mus saib ua ke seb tsob tshuaj ntawd yog tshuaj dab tsi thiab tsob tshuaj ntawd nws zoo li cas yom, thiab thiaj kuv yuav qhia vib thi siv rau koj tias siv li cas es koj coj mus siv thiaj li yuav zoo na. Nrog kuv mus saib ua ke. Ib qho ntxiv, nco ntsoov kom like, kom share, kom tiv tam rau kuv thiab. Thaum twg yog kuv muaj ib qho clip video tawm tuaj tshiab koj thiaj yuav yog tus xub pom ua ntej na. Yog tsob ntawm no na, tsob ntawm no yog ib tsob tshuaj qus nyob tom hav zoov xwb na. Yog hais tias koj cuab yim neeg los yog koj tus kheej tab tom muaj teeb meem txog hais tias mob qhov twg los xij yom, mob heev, mob ntawm koj tej tes taw los yog mob ntawm hauv siab, mob ntawm nraub qaum los yog mob taub hau, mob heev heev zoo ib yam li muaj neeg siab phem, muaj neeg siv siab rau koj na yom, ces koj tuaj de tsob ntawm no na, tuaj de tsob ntawm no, de ib teg kom ntau ntau coj mus ces koj coj mus muab nws tsoo kom mos mos yom, tsoo kom mos mos ces muab xwv na, muab xwv kom sov so ces tso ib qho zis coj los ntub ntub rau ces muab qhwv kiag qhov mob mob ntawd na, qhwv kiag qhov mob mob ntawd ces tsob no mas nws tsw tsw phem os, nws tsw tsw phem ces koj muab qhwv rau ces no yog muaj neeg siv siab los yog muaj neeg siab phem es lawv tso ub tso no tuaj rau koj ces koj muab qhwv. Kuv mus nrhiav tsob ntawm no de coj los qhwv no na yom, ces kuv thiaj mus nrhiav tsob ntawm no de coj los qhwv ces nws ok na. Coj los qhwv kiag ob pob peb pob xwb ces nws ntaug nphaws na. Yog tias koj tus kheej tab tom muaj teeb meem li ntawd los yog koj tsev neeg tab tom muaj teeb meem li ntawd ces nco ntsoov mus de tsob tshuaj ntawm no na. Tsob ntawm no ces thaum nws tawg paj ces nws yuav tawg ib co paj xim daj daj os yom, tawg ib co paj xim daj daj ho nws cov paj no ces no nws yuav txi ua ib co txiv es ib tug ib tug zoo nkaus cov taum na, zoo nkaus cov taum zoo li no na. Ces nws yog tsob ntawm no na, koj mus nrhiav coj los siv no, tsob ntawm no yog ib tsob zoo heev li, yog qhwv rau cov tib neeg uas tau khoom yom. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, yog tias leej twg pom qhov clip video no, pab kom like, kom share, kom tiv tam rau kuv thiab na. Es thaum twg yog tias kuv muaj ib qho clip video tshiab tshiab tawm tuaj los yog kuv muaj ib qho tshuaj tshiab tshiab yuav los qhia ces koj thiaj yog tus xub pom ua ntej na. Es nyob zoo os, ua tsaug ntau.